Je, ni nani angeweza kututoa chini mavumbini? Maana kila mtu alitukata, ila Mungu akatukumbatia. Je, ni nani angeweza kutuinua, kutuweka juu? Maana kila mtu alitukata, ila Mungu akatuinua. Je, ni nani angeweza kutupatia nafasi? Maana kila mtu alikata, ila Mungu akatupatia. Hakuangalia elimu zetu, hakuangalia mionekano yetu, aliangalia mioyo yetu. Kwake tukapata kibali. Amefanya Mungu, amefanya, amefanya Mungu, amefanya. Haikuwa rahisi kwa akili zetu, amefanya, amefanya, amefanya Mungu, amefanya, amefanya Mungu, amefanya. Haikuwa rahisi kwa akili zetu, amefanya, amefanya. Je, ni nani angeweza kutukubali jinsi tulivyo? Maana kila